My people, I dey greet una o. I dey greet una. Na me be Sir Prof, your aproko master, wey dey bring you gist wey concern us for educational things. This time, I wan bring you the latest information wey dey reach our table, say Ignatius Ajuru University, wey dey for Rumuolumeni for Port Harcourt here, they don release their cut-off mark. They don release their cut-off mark, wey be say na 140, and they don start from 3rd of July, wey go be on Monday, 2023, start to dey send their form for 2023-2024 academic session. Abeg, if you know somebody wey dey go for Ignatius Ajuru University, wey never get this information, share this video, make e reach am, so that he or she go get the information. And secondly, make you know this one o, this one dey very, very important. Some people go say, "How I go carry buy the form?" Now, that form wey you go buy for Ignatius Ajuru University, no be post-UTME, na screening form. And you go fit buy am for the school premises, or you go fit buy am for any cyber cafe. If you no know all these places to buy am, abeg, contact me through the phone number wey you dey see for the face of this video. Contact me with that phone number, I go buy am for you, and everything go go well. Abeg, I dey beg you o, I dey beg you wella. If you know anybody also wey wan go part-time school for Ignatius Ajuru University, tell am say the form don also come out. Say make him go buy him form, get ready, and by his grace, him go get admission and him go study. Then there are others, they get other things wey dey involve. If you wan go Ignatius Ajuru University and you're under part-time, you go get at least 5 to 6 credit units and other things required. You go visit the school website to know more, or you go drop your comment. Drop your comment, I go answer you at the later end. Abeg, I say make I use this opportunity just give una run una informate, and make una no vex o. Abeg, make una no vex. Say the thing dey come late, but I know say the thing dey just dey get the info, we just dey get the information now. Na I ask make I just also drop am. Abeg, una bye bye for today. God bless you.